Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Yabu Elementary School sa Barangay Carolina, siyudad kang Naga, may bagong school building. LGU Naga nagpatanid sa epekto kan maraot na panahon ngunya na maabot na Sabado asin aldaw na Domingo. Camarines Sur Police Provincial Office may augmentation force sa Kaugma Festival. Militar asin armadong grupo nagkaengkwentro sa Camarines Norte kasubagong pagkaaga. Diyos marhay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatod Bareta. Amay nagpatanid ang lokal na gobyerno kan siyudad ning Naga sa paagi kang social media sa bagyong madaraning pag-uuran sa Kabikolan. Ngunya na maabot na Sabado asin aldaw na Domingo. Ngunyan pa lang kaipuhan na subuot ang pag-andam asin paglikay. Si punong Barangay Leoncio Libuet kan Barangay Carolina siyudad ning Naga ang makondusir na subuot ning pag-uorolay kaibanan ang saindang Barangay Council para magpreparar sa epekto kang nasabing raot nin panahon. Iya po, makonbin po kami ngunyan na maarabot na oras para po tungkol dyan mapag-orolayan mi. Pero initially po, yan po pinaghahanda mi man. Tagwa man kitang naka-allocate na budget para dyan. Mientras tanto, siniguro ni Assistant School Division Superintendent Francisco Macaraig na pusog ang pakakonstruir kan bagong school building sa Yabu Elementary School. Daiman subot basta-basta matutuklap ang atop kaini asin kaya ang kusog kang sarong super typhoon. Ini po ay typhoon proof na siya. Kumbaga ang design kaini itong pwede siyang mag-withstanding maski mga super typhoon na dai mababaklas basta-bastaan sa iyang atop. Padagot sa mga Bareta. Matapos ang pirang bulan na paghalat, ginibon na kasubagong aga ang blessing as in turnover kan bagong school building kan Yabu Elementary School sa Barangay Carolina, siyudad ni Naga. Presente sa aktibidad kasubagong aga ang mga opisyales kan lokal na gobyerno. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Matapos ang pirang bulan na paghahalat, natapos na ang patrabaho kang lokal na gobyerno kang Naga sa school building para sa Yabu Elementary School sa Barangay Carolina. Si Teacher in Charge Christian Bermejo kang Yabu Elementary School sobrang pasasalamat sa lokal na gobyerno kang Naga sa itinaong bagong school building. Ini ang uukuparon ka mga nasa 70 pupil sali sa grade 2, grade 3 as in grade 4. Sa grade 2 po, ang ma-occupy kang grade 2 is nasa 20 student. Ang ma-occupy po kang grade 3, 29 student. And then ang ma-occupy po kang grade 4 is 24 students. So, most probably nasa 70s or in 70 students po ang ma-occupy kang building na yun. Para kipunong Barangay Leoncio Libuet kan Barangay Carolina, ang nasabing school building ang matapos na kan pagtios ka mga kaakian na maglakaw, hali sa saindang sitio pasiring sa sentro kang Carolina para duman mag-eskwela. And then ang importance po kay kani, ang mga aki na dating naglalakaw po hali sa Yabu, pasiring duman sa Carolina Elementary School, na commute na nalakaw po yan ng 5 kilometers. So sa paagi po kani, mahahali na po ang burden ninda. At tamano nin tultol ang bagong istruktura kang Yabu Elementary School. Ini man ang tugon ni Assistant Schools Division Superintendent Fernando Macaraig sa mga school official asin magurang ka mga kaakian sa nasabing eskwelahan. So ang pakiulay ta po sa gabos na yaon digdi, alagaan ta po ining building na ini. Ini ay pwedeng mag-exister ini nin halawig na panahon, pakikinabangan ini kang nagkapira mga henerasyon. Kaya po, as much as possible, sa tuya ining maproteksyonan, dahil siya magkasururatan, dahil magkapara sa ang mga bintana, asin mamantinir ang kaayusan kan sa tuya pong ining building. Sayang po. Sayang, milyones ang kantidad kaini. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, dakul pang oportunidad ang nahihiling ni Assistant Schools Division Superintendent Francisco Macaraig para sa Yabu Elementary School.
huli kan pagiging mahiwas subuot kan lugar. Pwede ining gibuhon bilang pilot school para sa agrikultura o rugnangunyan na pinagtututukan ang specialization para sa senior high school. Pwede tangani ning gibuhon na garo pilot school kang paglaag ning or pag-focus nga sa agriculture dahil sa hiwas kang lugar. Na saro po yan sa dapat niya itong matawan na ning atensyon as in importansya sa panahon na ini. Urog na po na igwa kita baganin mga specialization sa senior high school na nagpo-focus po sa agriculture. Sa iba pang bareta, sarong inkwentro sa pag-ultanan kan mga rebeldeng grupo asin tropa hali sa 9th Infantry Battalion ang nangyari kan subagong aga sa Barangay Maot, Labo, Camarines Norte. Sarong soldado subuot ang nalugadan asin dai madeterminar na bilang sa lado kan mga rebelde na marikas nagdurulag. Tulos man dinara sa ospital ang nalugadan na soldados asin nagdagdag pa nin tropa nin militar sa nasabing lugar. Sa pagbabalikan news break, mister na mayong trabaho inaresto hulikan pagpabakal subuot nin iligal na droga sa Barangay Lerma, Syudad ni Naga. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meet limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field.
Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission in Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, madali nang matapos ang school year 2023 to 2024. Inian panahon kung sa inamatean kan gabos ang epekto kan El Nino phenomenon. Sa nangyaring ini, may mga nanudan ang DepEd Naga sa nakaaging sitwasyon. Uyaan sa kuyang report. Puun kan mag-epekto ang El Nino phenomenon o sobrang init kan panahon kung saan apektado ang gabos. Dakol na mga adjustment ang pinagibo para sa na maging normal ang mga aktibidad, kabali na digdi ang pag-eskwela. Pagbakong mainit ang panahon, nagpapadagos ang face-to-face classes. Pero paghalangkaw ang heat index, suspendido ang face-to-face classes. Sa nangyaring ini, may mga nanudan man ang DepEd na sa indang dapat gibuhon sa arog kaining sitwasyon. Sa mga kaakian man and sa mga magurang, sa hiling mi po, kaipuhan na pakusugunta or strengthen ta itong monitoring kan sa tuya mga kaakian na just in case nag-implement kita ng modified class instruction. Ito bagang pinapayagan sinda na sagibo kan sa indang klase sa luwas kan school na dapat nasisiguro ta na sinda nagkakralasin talaga. Sa lado man kan mga classrooms, dapat masyerto na subuot na may tamang ventilation asin dapat air-conditioned naman ang classrooms kan mga estudyante. Sa El Nino po, saro sa mga lessons learned ta dyan, na dapat ang sa tuyang classroom talagang maray ang ventilation. Ano po? Ang bintana, kumbaga ang paros, lusot-lusot lang dyan sa classroom, gaagi lang, para maebitaran itong sobrang init baga sa loob kang classroom. And another,
kung maisip kita yung mga future improvements kan sa tuyang mga facilities, i-consider tagara itong kung mapipwede ang sa tuyang classrooms ay air-conditioned na. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Sa Satuyang Police Report, may augmentation force ang Camarines Sur Police Provincial Office sa pirang aldaw na aktibidad sa Banawaan kan Pili Camarines Sur urog na sa Capitol Grounds kasumpay kan Kaogma Festival. Susog kay Police Major Maria Victoria Abalaing, tagapagtaram kan Camarines Sur PNP, nakapreparar subuot ang Camarines Sur para sa nasabing aktibidad. May nagkapirang personahe hali sa Camarines Sur Police Provincial Office ang idideploy man subuot sa Kaugma Festival. Ang ating Provincial Director, Police Colonel Julius Cesar M. Domingo, we have prepared na kapag prepare po tayo yung ating Camarines Sur PPO regarding sa augmentations, kumuha po tayo sa mga respective municipal police stations para pandagdag sa mga PNP personnel natin sa pili. So, yung augmentation force, kapag yung medyo malaki naman yung MPS, so medyo malaki rin yung personnel na kinuha natin doon para lang makapagbigay din ng extra augmentation dito sa gaganapin na kaugma natin from ngayong May 23, starting mamaya hanggang May 27. Sa iba pang bareta, nasa kustodiya ngunyan Canaga City Police Office ang 55 anyos na mister na si alias Noel. Mayong trabaho as in residente kan Zone 1 Barangay Lerma, Syudad ni Naga. Matapos maaresto sa ginibong anti-illegal drug buy bust operation kan Police Station No. 5. Kaibahan ang City Police Drug Enforcement Unit, City Mobile Force Company as in PDEA Naga. 4 na plastic sachet nin subuot shabuan na kumpiskar sa sospek na nagkakantidad 2,448,000 pesos. Matapos ang gibuhon na body search, ang nasabing sospek ang nasa listahan kan PNP bilang street-level individual as in kabale sa person who used drugs o PWUDS. Padago sa mga bareta, liwat mahihiling ang tibay kang mga players kang NCF Tigers as in UNC Greyhounds sa indang paghahampangan sa aga para sa sarong magayon na katuyuhan. Mahampangan ang sainang team sa juniors basketball, men's basketball as in men's volleyball. Sa mga madalan, kaipuan magbakal ng ticket sa kantidad na 30 pesos na ang proceed para kay Errol Liavanes, na miyembro kang UNC Senior High School Chess Team na igwang pinagmamate. Ang aktibidad inaapod nindang Checkmate for a Cause. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta as sini-istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.